Ce soir, je vais vous lire un extrait, un poème, celui qui donne le titre au livre, de Joy Harjo, qui est poétesse nationale, donc poète laureate aux USA. C'est la première fois qu'une poétesse d'origine amérindienne, elle est de la nation Creek, a cette mission, ce titre. Et donc nous avions à l'Arbre à Parole, dans la collection If, publié pour la première fois en français ces textes. Nous les avions présentés au festival 2019, quand il se tenait encore au mois de mai. Enfin, le prochain, probablement, nous devrons le déplacer, comme j'ai dit, l'autre jour. Bientôt plus d'infos. Donc, en ces temps de pandémie, j'ai une petite pensée aussi pour ce que les Européens ont fait sur le continent américain, auprès des populations amérindiennes. Et une des choses qui était faite régulièrement, et parfois cela a été fait même volontairement, dans le fait de refiler des couvertures infectées de différentes maladies, bien de chez nous, mais pour lesquelles les Amérindiens n'avaient pas d'anticorps. Voilà, une petite pensée à nos fragilités et à nos forces. Que ce poème vous trouve en bonne santé. Carte pour le monde à venir. Pour Désiré Kirachi. Ces derniers jours du quatrième monde, j'ai souhaité élaborer une carte pour ceux qui grimperaient par un trou au ciel. Mes seuls outils étaient les désirs des humains surgissant des charniers, des chambres à coucher et des cuisines, car l'âme est une vagabonde aux pieds et mains multiples. La carte doit être de sable et ne peut être lue sous une lumière ordinaire. Elle doit porter le feu à la prochaine ville tribale pour le renouvellement de l'esprit. Dans la légende se trouvent des instructions sur le langage de la terre et notre oubli de reconnaître sa générosité, comme si elle n'était pas notre demeure et notre appartenance. Note: la prolifération des supermarchés, des centres commerciaux, ces hôtels de l'argent, ce sont eux qui décrivent le mieux comment on s'est détourné de la grâce. Relève les erreurs de notre mémoire oublieuse. Le brouillard vole nos enfants pendant que nous dormons. Des fleurs de fureur surgissent de la dépression. Les monstres y sont engendrés par la colère nucléaire. Les arbres en cendres ne cessent de nous dire adieu et la carte semble s'évanouir. Nous ne savons plus le nom des oiseaux d'ici, ni comment les appeler par leur prénom. Jadis, nous connaissions tout dans cette promesse luxuriante. Ce que je te dis est vrai et est imprimé en guise d'avertissement sur la carte. Notre perte de mémoire nous traque, parcourt la terre derrière nous en laissant un amas de couches jetables, d'aiguilles et de sang contaminé. Une carte imparfaite devra faire l'affaire, mon enfant. Le point d'entrée est la mer du sang de ta mère, la petite mort de ton père dans son désir de se connaître à l'intérieur d'une autre. Il n'y a pas de sortie. La carte peut être interprétée en suivant la paroi de l'intestin, une spirale sur la route de la connaissance. Tu voyageras à travers la membrane de la mort, sentiras l'odeur de cuisine émanant du campement où nos ancêtres font un festin de viande fraîche de cerf et de soupe de maïs sur la voie lactée. Ils ne nous ont jamais quittés, nous les avons abandonnés pour la science. Et quand tu reprendras souffle, alors que nous entrons dans le cinquième monde, il n'y aura plus de marque ni de guide dont tu puisses emporter les mots. Il te faudra naviguer grâce à la voix de ta mère, reprendre son chant. Une lueur de courage neuf émane des planètes. Elle éclaire la carte imprimée au sang de l'histoire, une carte qu'il te faudra comprendre par ta détermination, par le langage des astres. En émergeant, note les traces des tueurs de monstres qui sont entrés dans les villes de lumière artificielle pour assassiner ceux qui nous tuaient. Tu verras des falaises rouges, elles sont le cœur qu'en tiennent les chaînes. Un cerf blanc viendra te saluer quand le dernier homme se hissera hors des ruines. Souviens-toi de cette faille de honte marquant l'acte d'abandon de nos terres tribales. Nous n'avons jamais été parfaits. Pourtant, le voyage que nous réalisons ensemble
est parfait sur cette terre qui fut un jour une étoile et fit les mêmes erreurs que les humains. Il se peut que nous les refassions, dit-elle. Ceci est crucial pour trouver le chemin. Il n'y a ni commencement, ni fin. Il te faut élaborer ta propre carte. Ce poème était donc dédié à la petite fille de Joy Argent.